At least gue nyanyi nggak mangap. At least gue nggak ribet bongkar pasang alat. At least gue masang alat sendiri. At least kalau gue salah tangan gue nggak getar. At least sebelum lomba gue nggak pernah nangis. Cepat. At least gue sebelum lomba nggak pernah makan kencur. At least gue bisa naik motor. At least gue sebelum lomba nggak usah makeupan. At least gue sesudah lomba nggak pernah langsung minta pulang duluan. At least gue lomba nggak pakai wig ya. At least gue nggak pernah keprank sampai nangis. Cetak. At least gue setiap detik gak. At least gue makan mie nggak 2. At least pas gue lagi main musik, gue nggak kayak gini-gini. At least gue kalau gaya nggak sampai moshing. At least gue pas latihan nggak pukul-pukul tembok. At least gue main musik pas sama tempo. At least gue nggak banyak gaya, banyak salah. At least gue nggak cadel. At least kalau gue solo kedengeran. At least gue ada yang minta vote bar. Gaya amat ya. At least pas gue main banyak gue fotonya. At least gue sebelum latihan gak pernah nanyain chord. At least gue nggak pernah salah studio. At least gue nggak usah mainin chord. At least gue masuk studio paling terakhir, keluar studio paling pertama.